Velavi, hiye Akashvani Kohima. Avela wai küthü takha wagilano ni sim kübo thulani. Asakte amento suno bani, ato shi, aktsila tsa khoto pa pi kitsini. MP S Supongmeren Jamir ye Political Affairs Committee küküptsalo NPCC eno AICC pelo chosüpe moge thakhlo kutubo tsümonkeu shiani. Assistant Commissioner of Labour Visakhono Ndang no aqo holo pichepighi kümlaimi qono ami qhive akeu tsa pitsü. Eno, ato kilonso Narendra Modi ye hipau khi shighi Akashvani lono Mann Ki Baat tsa küsajenge ani, itheya sak thegho küpasa peghizini. Congress mqono piakeu no Nagaland wu MP S Supongmeren Jamir ye Political Affairs Committee küküptsa Nagami ye peka tsalo Nagaland Pradesh Congress Committee NPCC eno All India Congress Committee AICC kükümsü sükha moge loye kutubo tsümonkeu shiani. Khaktai pau ye NPCC Political Affairs Committee küküptsa Congress Bhavan Kohima lono shilkilono khathalu. Nagaland yepeka ye hipau khiloghi PAC küküptsa Midan Kilonser Neiphiu Rio no convener shi eno Kilonser KG Kenye no member secretary shi no tipau gholono MLA eno Rajya Sabha eno Lok Sabha wu MP kükha kelo pano mkutsughou sasü Nagami tsa küküpna lekide eno küptsa keu shilu. Assistant Commissioner of Labour Visakhono Ndang no aqo holo pichepighi kümlaimi qono ami qhive akeu tsa pitsü. Tupulani tsalani Dimapur lo Domestic Workers Day 2024 küpüghülo atsa pi akelono lino pikino yepeka küpüghü qo ye akhoto eno asa khüla tsa akeu ke eno central schemes qolo kutubo tsa akeu ye pichepighi kümlaimi qo lau akhem lono akhoto shi ikhilu akeu ke pi pitsü. Lino pikino Nagaland lo pichepighi kümlaimi qo ye lidi hoho qolono puthu pepa ani pi. Hipau kikime lono lino hoho lo ampemi shi akeu vilo government schemes PMSYM eno e-Shram portal hipaqo vecho ala shulkepu shi pükaptsa tsülo pi hakto tsülu. Ato kilonso Narendra Modi ye hipau khe shighilo aghakhomi kümtsü lau Akashvani lono Mann Ki Baat sütsa küsajenge ani. Hiye akhe kümtsü lo radio küpüghü tsüchekeu episode 111 shi ani. Eno Modi no ghuthu aküthu ghenguno ato kilonso lakhu pelukeu lo atughiu shinani. Khiwala no akükümsü küsajeni shiaye toll free number hipau lo küsalu nani. 180017080. Itaghi khiwala no akükümsü küsajeni shiaye Narendra Modi app momu My Government Open Forum loghi tsünlani. Eno hiye hipau khi atsala 28 zuno tsünlani. Former Minister MC Konyak ighina Dimapur lono akha khava, paye ampe lotsün küthü shia. NDPP mqono amulok saza küsajetsü. Akikini tsalo amqono pikino Konyak ye NDPP lo kichimi lakhi kepi, eno pau kutubo kivi vecho party lo akivi kutomo seghetsü kepi pitsü. Midan Kilonser Neiphiu Rio no pikino Konyak ye kümtsa mla chekemi likhi kumono aksam kivi lakhi kepi pitsü. Rio no pikino Eastern Nagaland likhi kumono Nagami kümtsü no akighichemi eno süshokulumi lakhi phava kepi pitsü. Gholono Deputy Midan Kilonser Y Patton, TR Zeliang eno Eastern Nagaland Legislators Union qoghi akikini tsa pitsü. Nongu no asakte paqo News on Air app eno YouTube channel AIR News Kohima lono pikeu chunlani. Nagaland ang La Ganesan no timi kümtsü lau Eid ul Zuha petha tsani. La Ganesan no kümtsü vilo ado hipau ikhilono kime kini eno küpükini pekholo pepitsü. Ang no pukhukipe sheghi Eid hipau vecho kükümgha ashaji kivi eno aküxü kivi seghi lupenkeu tsa pitsü. Midan Kilonser Neiphiu Rio no Eid ul Zuha petha pesü no Muslim shiaye kümtsü lau tsani. Timi pano pungu no Nagaland züqhoshi 18 Mumbai International Film Festival, MIFF 2024 lo wunike ani. Akikisha ye Information and Public Relations lapano shitsü. Timi hipaqo ani. Chiam Shiu, Dr. Bhupen Hazarika Regional Government Film and Television Institute Assam lono Applied Acting phi akeu. Kikru Nekha, actor, model, eno content creator. Supongnukshi Pongener, cinematographer. Jokto Wotsa, audio engineer, eno Thechanguzo Titus Penyu, video journalist. Prasar Bharati New Delhi no videographer, broadcast executive, video post production assistant, creative editor, technical assistant, junior technical assistant, eno set arranger kümla ghenguno Doordarshan Kohima lo kusu ani. Gholono technical assistant kümla kini contract kikhilono Akashvani Kohima lo akeu ghenguno kusu ani. Asütsa itaghi ithini shiaye prasarbharati.government.in lono ithulu nani. Nagaland Public Service Commission no Common Educational Services Examination thekju 2024 ghenguno asütsa khalavatsa. Thekju hipau ye Higher Education, Technical Education, School Education, SCERT, eno Teachers Education lapha qolo akümla akeu ghenguno sünani. Akümla hipaqo ani Assistant Professor, Lecturer, Graduate Teachers, eno Post Graduate Teacher. Asütsa itaghi ithini shiaye Commission official website lono julunani. Ishi sakthebo do, itheno Spring Voice qolauno akchele pekeu julunani.